Lambi Sembada quality control Touramdabana heavy vehicle sing chatpa thingzinkhre matam sangna sembidaduna lairaklaba Hairok Part 3 Litanwang madagi inganglok taba lambi asi chahi asigi February thada koilas thaduna semba loisinkraba matungda lambi asi quality control tawdana sembirambana maramoiraga miyamda khudongchadaba kaya mayoknare hairi maram asina club amadi mairapaibi singna lambi asida ngasi tang 15 dagi makhal khudingmaki heavy vehicle sing chatpada athingba thamkhre nongju thagi matam asida lambi asida heavy vehicle sing asina tureldagi nungchako laga purakpana maramoiraga lambi asi kaiduna henna soksilakle lambi asida chathok chasin tawriba lawmi sing amadi litan wangma amadi ingan lokki praja singda khudongchadaba kaya mayoknare hairi khudongchadaba kaya asina maram oiraga ngasidagi Youth Development Club Hairok Litan Wangma amadi inganglok nongpok ningthau panthoibi Youth Club ka loinana mairapaibi singa punna khanaraba matungda Litan Wangmadagi inganglok taba lambi asida makhal khudingmaki heavy vehicle sing chatpada athingba thamkhibani athingba sigi mayokta lakpa khudingmak masa masana daita pujagadabani amadi lambi asibu mari leinaba authorities singnasu mityeng changbiduna semjanbinabasu club amadi mairapaibi singna fongdorakli inganglok taba lambi maruoina litan wangmudagi inganglok taba lambi sibauda koi matam sangna koila thadan lakpado koila thar kansida koila thati quality maintain tawbiramdaba aduga no marka tharmana maram workanda hujiki kaire matek matek jam satin kaire kaire matek ta hujika mak ebi lo la daiban chingma ma man chingni jam koi maram workanda Miyam tu Lambi ci yak tu pin dari marmaduna litan wang kalau mam singang loki kalau nina tunar kan nupi angang sing pun tholaga ngasi dikau hai ri Lambi ci dila ebi lot ajai wan chingba am ta chat pe yaw ro ya nei koi kalau pun kina ta mana le lu thingin jere ta ko ne le bi ci mayok ta kana gumna ci da chalak pa kholu tar ga di ci da thol pa pa ta ko mo ma sa ga sa ki dai ko ni kam na hai ri litan wang kalau mam singang lo kalau nina ta mana le ni si ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤ ꯁꯣꯔꯣꯛꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯊꯣꯛꯑꯒ ꯀꯣꯏꯂꯥꯁꯦ ꯊꯥꯕꯁꯨ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯣꯏꯂꯥ ꯊꯥꯔꯛꯂꯦꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯖꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯕ ꯊꯥ 3 ꯃꯔꯤ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯆꯧ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯤ ꯆꯠꯄ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯅ ꯀꯣꯏꯂꯥꯁꯦ ꯂꯣꯏ ꯀꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯗꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯣꯛꯑꯒ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯖꯔꯝꯃꯦ ꯉꯁꯤ inganglok ki oidera mairapaibi inganglokꯀꯤꯅꯦ ꯄꯨꯂꯞꯅ ꯊꯣꯡ ꯋꯥꯡꯃꯒ inganglokꯀ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯤꯡꯕꯅꯦ ꯊꯤꯡꯕꯃꯛꯇꯤ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯣꯏꯂꯥ ꯊꯥꯔꯛꯂꯦ ꯍꯔꯥꯎꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥ 2 ꯐꯥꯎ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯂꯣꯏ ꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ hayengdagi thingba oidebako hayengdagi ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤ ꯆꯠꯇꯅꯕ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯖꯔꯦ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯌꯥꯝ